Yinremi je tu persoalan ko lino, degaga waramparatta memang. Mungkin kita masih ingat waktu baru lahir, tidak bawa apa-apa. Sampai hari ini, ko engka appo jaji, depa gaga to tiwi dui. Wallahu a'lam ya, ko engka, berengka ko tanru tedo biasa taruntu di siratu ko yowana du cilinna massella. Sampai hari ini tidak ada. Maraja sidekka ki je, ko meloki makmur hidup, maraja sidekka ki. Ya. Dina 2000 tojo-tojo ka mite, makkunrai pacantikna, kanjana, gagana pakenna, 2000 rupiah dina natajeng ko pabbulu onyi e. De na manenna mite ro pabbulu onyi e, tellung rupa iluakna. Mabolong, mapute, maridi. Pa yako mata ulunna nakakkang makkoe. Engka toni koro onyina lette dakku we kasina 2000 di, demi wani pa hakna tauwe. Atikku laleng, iya manenna melo yaccarama bangsana na mate. Yaccarama. إن الله سميع عليم. الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يبعثكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Bapak-bapak, teman-teman lebih kingke hadir, selessureng selleki, tokoh masyarakat yang hadir, pegawai syarah, panitia pembangunan masjid yang megah seperti begini, ibu-ibu, kita semua tidak ada perbedaan di antara kita. Harta kita, pangkat kita, kedudukan kita, status sosial kita, kita bawa juga masuk masjid karena orangnya masuk juga, tapi bukan itu didahulukan di sini. Yang membedakan kita adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallah, pada kesempatan yang nikmat ini, pada engkaki napasipulung-pulungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri onrong malebbi'e, sikanja-kanjana onroang ri lino, iyanaritu masiji'e. Palestina terkenal karena ada Masjid Al-Aqsa. Kemudian Makkatul Mukarramah juga demikian, karena ada masjid di dalamnya. Ada Masjidil Haram, ada Ka'bah. Ada di Ka'bah itu ada juga Hajar Aswad, ada air Zam-Zam, ada Bukit Gua Hira, ada Bukit Sur. Mekah itu bukan ibu kota negara, tapi semua umat Islam di dunia ini rindu. Jauh lebih dulu, lebih duluang rindu, yolopi muddani tau biasa lo Mekah, naiya tau de' nengka nalo. Ya. Ka'bah itu kalau kita masuk tidak pernah bosan melihatnya. Kita dari arah barat masuk melihatnya indah, bagus, menyenangkan, dari sebelah utara, selatan, begitu seterusnya. Juga Madinatun Nabawiyah, dia mulia, terkenal di pelosok bumi ini karena ada dua persoalan penting, ada Masjid Nabawi dan ada juga kuburnya Nabi. Alhamdulillah, kita juga ini berada di posisi yang terbaik dan waktu yang terbaik, kesempatan yang terbaik dan keadaan yang terbaik. Makanya, bapak-bapak, teman lebih kingke hadire, tidak ada jalan kecuali kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ro isyukkuruki, pole ri siaga eganna nikmat-nikmatna Puang Allah Ta'ala yinreng. Inremi je tu persoalan ko lino, degaga waramparatta memang. Mungkin kita masih ingat waktu baru lahir, tidak bawa apa-apa. Sampai hari ini, ko engka appo jaji, depa gaga to tiwi dui. Wallahu a'lam ya, ko engka, berengka ko tanru tedo biasa taruntu di siratu ko yowanu du cilinna massella. Sampai hari ini tidak ada. Sekarang ini, kalau ada orang mengatakan dirinya miskin, mungkin orang itu tidak sholat. Atau mungkin orang itu jarang ke masjid. Tidak ke masjid lah. Tidak ke masjid. Karena kalau ke masjid orang itu, karena masjid itu tempat sholat. Sajada yasjudu sujudan. Iyaro masigi e anro suju. Ampe tu ko tottama, nangka mopa cedde wettu de topa nakama tauwe, assempajang mukki. Tahiyatul masjid. Iyako roko ni nakama tauwe, aja na tepat terus sempajatta, makkeda, lettu itu sempajangnge nasaba qamat. Terutama sholat sunnah sebelum subuh, apepaki tamaki assempajang mukki. Namo 2 meni kuro cedde meni assempajangngi. Iyako makkeda Allahu Akbar, tappa qamat tauwe, tappa jaini. Lettu itu sempajatta de na batal. Iya, aja na, iya tosi di tau bangnge, itu qomat haknya imam. Iya ko lo yolo ni imangnge, namo massempajang sunna te munri kamaki, ai taperdulikang ero. Pak, iya tu ko iya tu tau massempajang sunna tatajang, elepi tu, elepi. Nappa massempajang subuh tau. Masuk waktu sholat. Iyaro sikanja-kanja sempajang pammula wettu. Afdalus shalah awal waktu, seutama-utama sholat itu awal waktu. Termasuk juga perempuan itu, salah satu di antaranya ciri khasnya penghuni surga itu perempuan yang sholat awal waktu. Itu sebenarnya perempuan semakin dalam dia sholat, semakin bagus. Tapi kalau mau ke masjid, jangan juga dilarang. Selama dia tidak mengakibatkan hal-hal yang lain. Jangan pakai parfum perempuan kalau pergi masjid. Laki-laki pakai. Nah, itu perempuan kalau mau pakai parfum, nanti mau tidur. Jadi ada adabnya Islam ini sempurna, indah, bagus, menyenangkan, rahmat. Rahmat. Seluruh ajaran Islam tidak ada yang bertentangan dengan naluri dan pikirannya manusia dan keadaannya. Kalau tidak bisa sholat berdiri, ya duduk. Kalau tidak bisa duduk, berbaring. Tidak bisa berbaring, isyarah. Ya. Kalau sudah mati, ya, disolatkan. Ya, ko engka tau de namelo monro ko munrinna imamme, mate pi matu, pala yolo siseng. Koro yolona imangnge monro. Yang kita syukuri, jadi tidak ada jalan. Makanya surah Al-Fatihah itu diawali dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanyalah milik Allah Rabbul Alamin. Sininna mappapuji napunnai Puang Allah Ta'ala, puanna sininna sewa-sewae. Malemma ladde ji tu makkeagama ki ko to mappahamo, yale moki patunjuk ko Puang Allah Ta'ala, amal ladde ya kehidupan ya. Moye miro seddi kalimat makkeda Rabbul Alamin, sininna pappuji napunnai Puang Allah Subhanahu, Rabbu itu adalah pencipta. Khaliqu kulli syai'in, pencipta segala sesuatu. Ampai tu ko lino dega anrong makarama. Nasaba iya tu gagae buatanna maneng Puang Allah Subhanahu. De nawedding nabagi-bagi te makkeda engka penganrong tappareng, engka penganrong lompo, engka to penganrong bulu rijang, engka to penganrong, masolangi kaikinanna te ko makkiro masolang, solang. Kamaneng iyaro bangsana nagae aga le ipahang makkeda mangolokkoi ko Sattui, Arabai, mapa, ai, asola keyakinan maneng itu. Iya. Biasa podai makkeda, aga ko de noto ero wettu, aga goib ero ko goiban, menandingi bahwa Allah goib, naga jua itu goib. Mana ka talima ko menurut ngolona ko Sattui. Arabai talima ko tuttu e. Sini dega na kedo-kedo iyaro gaga. Ako terlambat moto na de nangolo koro ko Arabai, aga dalil ga iyaro. Makanya itu ana rosangnge makkeda, moye miro segala puji bagi Allah, Rob pencipta segala. Iya na ipahang makkeda, Puang Allah Ta'ala mappancaji sininna sewa-sewae, makkutongeng apa je, Pak, degaga tau tu mangakuri ro ancajingenna langi. De tu ga berusul makkeda Amerika Serikat menciptakan langit sepertiga, campurannya seperti begini. Tidak ada. Makanya kita itu hidup di dunia ini manyameng ladde'ki, nasaba aga nyametta tu makkeagama, engkai kitta e mappakatajang urusan persoalan keyakinan, saba iya lino yonro ye, engka paje keyakinan, de na cocok ko ngawuru-ngawuru bawang mi tauwe. Engkapa keyakinan mutlak, dan itu pun keyakinan yang benar. Keyakinan yang benar itu yang beriring dengan petunjuk, yang berdasarkan tuntunan Al-Quran yang tidak boleh salah dan tidak mungkin tidak benar. Rabbul Alamin, pencipta, pengatur, dan pemelihara. De tu gaga napancaji Puang Allah Ta'ala, ibarani di tolinoe, cobana napancaji bawammi, nappa nasia-siakangngi, manrasani. Napancajiki, nappa natoroki siba madeceng, nappa nakkibuarengngi lino maka kanja manyameng ladde lino yonroi, kessing paja lino yonroi. Apalagi matu tu iya lino yonroi cinampe e, makea nyameng e, maka kessingnge, engka mopo onrong me yonroi taroki. Miki patama suruga matu. Wah, nyawanna ko tama te suruga. Nah, iyaro dalil maneng, Al-Quran maneng. Jadi, iya tu lino iye, namo pekko kanja'na, kessinna, sumange'na, lunra'na, nasa te tette engka kekuranganna itu, sebab tania anrong sukku, tania anrong sempurna. Dan dunia ini beredar dan berputar, akan kita merasakan nanti namanya ketuaan. Kalau sudah tua, dena namasumange ladde lino yonroi itu, takkapponi lase. Dena namalunra lanre, yanre, kada itu biasa tu tamalolo sembarang, amba kiri, amba kanan. Coba gare ko maconi tauwe talengi gore barelle umpamanya. Maconi tauwe talengi anre-anre sisalai ro pattujunna. Dena tu, karena kenapa? Surut. Surut. Karena memang dunia ini bukan untuk kekekalan. Kita ini cuma pergi merantau. Barakallah. Alhamdulillah, apa yang kita syukuri banyak. Ya. Secara Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Meloki bila-bilang ero nikmatna Puang Allah Ta'ala engka inra, inra mimiki mite buttina inrang, dene ibolei manennungeng. Tatajammi matatta itu kabur. Uccilitta matu mataru. Organ tubutta engkami ajeta, de tuleni makkenre kalukue. Ya bagare konna ni pulunna tetta suro menre manre kaluku lolo. Deki gaga ajena, deki gaga limanna, deni gaga awatangenna, samage tania memang alena punna. Tali melo aja magala maraja pattujuha na curita tu na malolo. Ayo wattukku malolo. Lete-lete ka ko palapanna kalukue, coba ni gare 60 taung, enre suro ni menre. Sudah, kekuatan itu tidak ada karena memang bukan kita yang punya. Iya ko isadari taccede-taccede makkoro, manyamengi tuo. Iya ko tali maningka pikirangnge makkada iya to jago to manu to tajengi. Nikmat yang banyak tak terhitung, kita bisa bayangkan itu. Tidak bisa biasa dia nerule bilang, onrigana dia bisa bilang. Baja sangadi na pede engka tau macca-macca maddeke makkibua yase'na kalkulator e, narekeng maneng ero nikmat ni, de nulle je, de nulle, pa maka ditaya illa. La tuhsuha, tidak bisa dihitung karena saking banyaknya, dan semua yang kita anu miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matanna essona Puang Allah Ta'ala, langina, ulenna, sisellena wennie sibawa essoe, tasi'na, balena, makkokko asena, asena Puang Allah Ta'ala, oh, mappennawana, we, mudah-mudahan kasi tau tanru tedongnge salama-salama asena matu, Pak. Nulle kamu paggalung okko. Na pabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyaro wasewe, marennuki mito na pole wattang kanja, pasewe pole wattang mappamula, pamula bulu lettu ko mero timur, ko lettu Pombolong, lettu, masya Allah nikmatna. Tanana Puang Allah Ta'ala nonri maggalung, wena Puang Allah Ta'ala napake maggalung, matanna essona Puang Allah Ta'ala, kennai cahaya ro asena na makanja, businna Puang Allah Ta'ala liseri ro, na makanja asena, anginna Puang Allah Ta'ala pakawingi asena, de jaga urusanna alena, makkareseng bawang. Maka sekke. Kayak mi poda meni jenu mega de, tabe, Pak, tapassu sekke tamatu, ya. Ya, ko de tapassu sekke tatonriolo, ya, tapassuni ya tongnge. Aga tatajeng. Iyatu sekketta, tania di punna itu. Iya moko liwa sekketta, liwa tiaki cuppe, ko purani tapassu sekketta, tatea massumba, tea massidekka, idi mani. Tacappuri togi, iyatu na tau pemasi idi mani, aja na tabbere-bereng ko tiaki ko masekke ladde mettoki, aja na. Iyaro sekkae aja taleki, tania anutta itu. Meloi pallebba makkoro, iyako meloki sejahtera, nikmat, tuo, mabbarakka, okko lino akhirat, tapassui sekketta. Ya. Idi mi je tipoda ko masigi, Pak, ero de naro masigi, tau taru mettomi ero. Awata le podang ero, Pak. Iya. Awata de na melo. Iya narampe podang na makkeda okkoki upa e. Nomor siddi, okkoki perbatasanna, Pak, itu di agamata maka kanja, iya. Perbatasanna wennie siba essoe, tali ipammulaiwi sibawa akkasiwiangeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subuh, batasnya itu siang dan malam kalau Hijriah, maghrib. Kita sujud tiga rakaat. Masuk waktu subuh. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahari. Dua anu napancaji Puang Allah Ta'ala, siddi mapetta, siddi masiang. Perbatasanna iyaro gagae, kita selalu tunduk taat patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awal siang nanti kita mulai dengan subuh, salat subuh, kemudian setelah malam datang, kita mulai menjemput malam lagi itu dengan salat maghrib. Setelah malam mau larut, kita salat isya, perbatasan malam. Salat itu adalah waktu jam 12 malam. Jadi itu sempajang isya, de nalettu subuh, gangka mita te 12. Yakko naliweng iyaro, lalaini tu massempajang. Ya. Sakatoa kada jolo matinro-tinro anu liu-liu pacadang jolo mani. Takkala manontong seddi de seddi ulle moto e, angkalinga moto bawa, angkalinga kama e de, takkala makanja sinetron e, film India je ye. Matinro, gangkanna tette 1 noto, labo sempajang isana, labo wettunna. Karena salat malam itu jam 1, 2 sampai masuk waktu subuh. Nikmatna Puang Allah Ta'ala temmaka egana. Iyaro nikmae, "Wa ma bikum bi nikmatin fa minallah." Ayat maneng iyaro. Melo ipaham madeceng makkeda iyaro na nikmae makkeda ega. Deni risebilang nataro ega. Nikmat dising, nikmat makkita, nikmat manre, nikmat minung, nikmat jamba, nikmat teme, nikmat atutuang, nikmat dalle, nikmat bola, bola watu, bola aju, ana, appo, manittu, warampara, dare, galung, oto, motoro. Kan. Apa ega paccappunya we, deje gaga, mana gaga bola itu ini? Ya. Faminallah, melo ipakkasse koro, anu pole maneng mitu ko Puang Allah Ta'ala. Memang idi reso-resoiwi, tapi moje idi tu detto tullei ko dega pakkamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu engka waramparatta makkokkoe boleh make ega, aja tau capa-capa melo ngaui-ngaui. Iya, ko engka tau makkeda toga je toko taloppona engka maneng gaga ilana, eda tatanni anu kudamu. Anu mi kasi alo, le percayakan mampi-mampi mo iya damu tali maselettoka je kada makanja moga je matu ko seri munri iya de toga je ni barasakan maneng iya matu pele-pele moto, pele motoro ilana. Iya. Pak, iya ku tali makkedaki, iya mito ya, ndo ambo anakku nariolo, pa na to sugi memang ambokna. Tatajemmui pakkutanana matu ko seri munri. Faminallah, terserahkan ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, masalawaki jolo. Millau tulung ai tatambai je matu ceramah weddingngi 10 menit. Saya minta perpanjangan. Mabela je poleku nako setengah jam macceramah ye, de na seimbang perjalananku e. Cekke topa ko lalengnge motoro to upake. Itau ka aku macet terlambat. Aga je petiaki itambang, aseng talimeki itambang. Mabbellimi tu makkunrai ko mabbalanci de nakkadaki tambana. Degapa tambana? Rogini tau e tali makkada, "Ibu, tabe idi, macawe pasae." Kita ini jamaah masjid, aga je, ya, Babul Jannah. Tange, tange. Kega mi tu lako degaga tange na gaga? Tange tu tama suruga iya masigi tange. Aja tamaraja tawala de ko mabbalancaki. Tatulung iyaro ko meoki mapitangngi tu waramparatta makkeda tau genneki, tau engkaki, aja tamaraja tawala de. Ko rita iyaro agaganna maddekke-dekke ku limanna, de je nasitinaja mattawa-tawa ladde. Weh, iya, Pak, tatolongi, aja nakasi tapanra. Idi coba-coba lo melli bale ko wetta e. Tengngana koro tappareng sigetta-getta tau e, iyaro balle e, anukku ye, anukku ye, tengnga benni tette 4. Tita motu ko subu, poleki di mabbere jama, engka itu tau wetta e, mangoto kijang itu, kijang empat K iyaro kaddo-kaddo ulu e. Nacipi baka makko kasi ero makkunrai e. Nasaleppa-leppa handuna, temmassempajang subu, matinro mopi anakna, nasalaiwi, lettuki pasatang tedong, idi sogi topa, melo melli sempo gaganna tau e. Idi nalo jolo mabbulu bale nerita culeta, makkeda maga. Ya. Tanne cerita anu ya, Pak, tongang iya gaga wane. Iyaro gagatta ko dita 10 sebbu, anu aruwae sebbu telli. Iya. Manyameng pappineddita tu, pajaki malasa ko makkiro, de to tapanrasa tauwe. Iya. Nappani maraja sidekkaki je, ko meloki makmur hidup, maraja sidekkaki. Iya. Dina 2000 tojo-tojo ka mite, pakkunrai pacantikna, kanja'na, gagana pakeanna. 2000 rupiah dina natajeng ko pabbulu onyi e. De na manenna mite ro pabbulu onyi e, tellung rupa ilua'na. Mabolong, mapute, maridi. Pak, yako mata ulunna nakakkang makko, engka toni koro onyina lette, dakku we kasina 2000 di, demi wani, Pak, hakna tauwe. Atikku laleng, iya mana na melo ya acara ma bangsana na mati. Ya acara ma. Innari monro ambo anakna iye. Ulle de nalo mabbere jama. Ittana ga iyaro monro tajang ikkoro kasi padahal weddini lisu massikkiri. Massalawa'ki nennia mappassalama, nasaba iya ko engka ceramah dega salawa'na, engka monna ro salawa'na tapi me terjemahkan. Jama-jama, de na barakka itu ku dega salawat. Makanya salawat-salawat itu iyaro neneta riolo kasi de to ya anu ladde mani tu maka cede-cede massalawat si tauwe. Iya miro cede-cede tappang kasi engka pa beppa nappa massalawat tauwe de to no makkoro. Mo de gaga wedding mato. Allahumma salli wa salli ala Muhammadin wa barik alaihi, genne niro. Tapi mappasalamaki lao ri Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sosok manusia yang terbaik yang pernah diutus oleh Allah secara nyata di dunia ini. Dengan Al-Quran, Allah berfirman dengan maha suci dan kebenaran ayatnya, diantar oleh malaikat Jibril, sayyidnya para malaikat. Iyaro malaikat Jibril engka hadis napura runtu 300 pannina siwali. 600 pannina iyaro malaikat Jibril. Iyanaro mantarai wahyue lokko ri Nabi Muhammad Rasulullah sallam, sayyidna nabie. Sikanja-kanja'na tau, khairi khalqihi, sikanja-kanja agaga napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de gaccau kanja'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai dalam Al-Quran itu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nappa idi nero dappina, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Manengka Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manengka malaikat massalawa lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat. Iyana mega ladde keteranganna ero. Makkeda aga mana kelebihanna Nabi Muhammad, manengka Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri alena, sininna malaikat, ayat e makkeda, de nawedding leibanta. Dan Mekah, Al-Quran, Islam itu turun di dua tempat paling mulia di muka bumi. Jadi, assossorenna agamata tu liwa ladde metto kanja'na. Ammemangenna iyaro kitta'e pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de namungkin takkalupa, de namungkin sala, de namungkin bertentangan pikiranna iyaro aya'e sibawa tau linoe le panonnoreng Al-Quran. Kemudian, Nabi Muhammad tarimai, malaikat Jibril mantarai, napatatteppai Puang Allah Ta'ala ko wanua kaminang makanja akko lino Mekkah sibawa Madinah, dan Al-Quran terjamin keabsahannya sampai hari ini. Tidak ada yang kitab, degaga kitab sebelumnya bisa bertahan seperti kitab Al-Quran itu sendiri. Ah, iyanaro melo yaccaramang. Okkoniro te mala dalil, nato siparingerang-ngerang. Sebab de naje tu to sipagguru-guru di kutullono makkoe, fadzakir. Memang orang beriman itu senangnya dengan pengajian, senangnya dengan ceramah. Ko bina metto itu sange to mateppe sange ceramah. Samage ro ceramah zadathum imanan. Ciri khasnya orang beriman itu, okkoni muarana ceramata, makkeda, meloka rampengngi, makkeda, batena tu Puang Allah Ta'ala marupangi pakalebbi to matappe anu podangngi, makkeda onna idi tu tau kaminang mopa tuo. Yalengngi nikmat makega, engka to nikmat siddi de nabagi rate Puang Allah Ta'ala, iyana riasengnge nikmat teppe. Teppetta nassabari nengka hadereki ri masigi'e. Sebab dalil itu makkeda, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Jadi itu te ko lao di masigi bukti teppe'na itu. "Man amana billahi wal yaumil akhir." Aga napigau ko lao masigi'e, "Wa aqamas sholata." Maga to massempajangnge, "Wa aqamas sholata wa itaiz zakah." Jadi itu ko massempajangngi, maksud to pasekke'na. Ya. "Walam yakhsha illallah," dan mereka tidak ada tempat takutnya, tawakalnya kecuali kepada Allah, "fa asa ulaika ayyakunu muhtadun," dan mereka itulah yang mendapatkan petunjuk. Ciri khasnya orang mendapat petunjuk itu adalah sudah hadir di masjid. Okko masigi'e, dilanjutkan si dengan ceramah, pencerahan, dan ini adalah kebutuhan. Yasengnge kebutuhan, de nawedding de. Yakko meki mitai kelebihanna teppe'ta, tapaja jolo pengajiangnge tellumpuleng. Sibici-bici tu makkeda, "Ah, magi napaja te pengajian? Nigami maje tau mattengngi, maneng ka makkoro, mudda." Karena hatinya orang beriman itu suka dengar dengan Al-Quran. Memang jiwanya orang beriman itu senang dengan Al-Quran. Sebagaimana surah Al-Anfal itu, "Zadathum imanan." Cirinya orang beriman itu, di ayat ini dijelaskan secara ringkas, keutamaan, kelebihannya, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum," satu. Iya tau mateppe'e, mo tapagaji mabbalu, ko banni tauwe, de tona melo mabbalu. Tabe, Pak, idi ko biasa mutu podangi. Taperrangi je tatutu tokota. Ya, taperrangi siaga mana tarala iyaro 15 menne. Maga ko de toga tarala, de to tala mabbere jama. Nappa mo engkane tu tokoe, nappa je engkane tu tokoe. Iya jero tau melo poda makkeda nappa mo je engkane tu tokoe, nappa mo, ya. Siaga ni je ettata napadecengiki Puang Allah Ta'ala, na Puang Allah Ta'ala malengi mata, malengi pikiran, malengi ati, malengi watakkale, anunna maneng Puang Allah Ta'ala ripake, maga meni ero toke nahala-halangiki. Idi toko motu maga pa ero to yalengi, nappa je motoro tassi yalengi. Napangerreng-ngerrengni mabbere jamaah mangaribi topi tauwe, nagas topi koro yolona masigi, wae bahayana. Idi toko motu tuda-tudami mabbila di, maga pa ero mangerreng-ngerreng topi, marejji topi, sillempo topi, de to, wae, indah sekali ini kehidupan, Pak. Iya, manyameng ladde, iya. Ero napodangi bungana, makkeda, "Ko engka mopa tau tali maddareke, maddareke to ko lino." Sitongenna iya tauwe de mi je nassempajang kapang. Iya, iya nassempajang. Inilah kekayaan kita, Pak. Mahal namanya duduk begini. Iya. Tanne lota, tanne lota, sakame lota, ipake lomi malala-lala lao masigi itu. Iya. Coba ne lona mana tena lao masigi, penno ni masigi we. Iya. Nangka mana mo je na teri saliweng. Iya, engka do cilinnaga, Pak, nangkalinga te, Bang. Iya. Ah, balle mi ko de nangkalinga batte ko pabbalu-balu e. Saliweng. Assosso. Iya. Tidak ada kekuatan. De, tasakamenya tu, Pak, la masigi kekuatan biasa, kekuatan luar biasa itu karena ada kekuatan keimanan. Dorongan nurani yang mendapatkan petunjuk dari Allah, dan petunjuk itu mahal. Sekiranya itu petunjuk ada dijual, nelli tauwe. Tangkalinga aya'na. Palesse silokko ro cinampa, ampai makkedaka, tamba-tambai cedde ko melo mukki. Pak, yakku idi tia tu, dega gunaku ko maccarama ko massu manenni. Cauna aja, Ustaz, cauna. Dena aja melo. Aga patiaki, mursidi ko ki masigi monro. Niga to makkeda mapengnga iko e. Engka re maka mabberru pappada ro anging pole kegero. Antonro iya tudang karpe makompa. Lampu maka siang. Masigi na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan matu manreki beppa sangadinna pede tadi beppa. Tapi de toto mengharap, tapi kongka ba, anre mo tu. Orang Tanru Tedong itu malabo ji tu, to Tanru Tedong malabo. Malabo. Siaga to iyatu manre beppa. Loki bolana. Napinungi kopi susu. Ya, macam-macam. Aga je meta goreng waramparatta. Ya. Tita te ku mate itu aga na ba? De'ga to tikando, tipatora. Marepe kalau mawalung ya, nubi kata lo mawalung kada kaba. Ya. Ko purana mattazia de wadde. Lo balite ko rumah dio, apa lo walung. Mau pitang kada ite ite engke engke. Tellu lapi bawa pakeanna bawa. Lettu ko riawa kicalurina kiburu le bici. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. De gaga gaga ibawa, de gaga. Tana yawa, tana munri, tana yolo, tana yase. Ino pikkedo. Ini lekkedo eh. Kayak mahal ibu-ibu sekalian, pertemuan kita inilah disebut hasanahnya dunia sekaligus hasanahnya juga akhirat. Yaitu tali-tali maka dia Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iya nih makkokkoe iya. Iya nih hasanahna lino iya. Yaitu saliwenna matu ko massuki tu sukkara'na lino. Massuta tu tappa megana permasalahan. Tamaki bolae tattala wajujue, tattala pannewe, indo ana majjamurru, ana depi gaga, meni laca tangai, depi gaga wijai, kinta jolo, mapusing ini malasa. Coba re makkokko tenang-tenang. Bahagia taseddi pappinedditta. Kemudian Makkedaki, "Matekko ka, maga pa iya tojo?" Manenna topa. Iyaro nennaku mitau topa ko salai. Dua unri mitau ladde. Mitau ka ko tannia dalil upodangi, mitau tokka ko tersinggungi. Pa itu tau cara mai, oh, lessinna ga tersinggung. Tannia alena ipatujui aya, nalai alena. Iya si nasingguru, iya si nisseng toja makkeda engka boco-boco ridiku ku bola. Iya si nasinggung nisseng de to nengka nalo bolaku. Nulle engka relasinni ustaz ku bali bolaku makkeda nisseng to makkeda engka anak walikku. Tannia idi yaseng, tapi kebetulan ini rampe ro gegane idi natuju, idi natu. Ya, jadi, ya, Pak, ada, ada. Oh, jazakallah, alhamdulillah. Okko mopi lino, Bu, Pak, engka memang nangka siddi. Engka si pole. Manengka makko kanja atutuongi. Masya Allah. Depa nacappu. Engka si. Begitu maha mulianya Allah. Makko tu idi, Bu, Pak. Depa je gaga napinra waramparanna, engka si pole. Depa nacappu iyaro assele galunna napasipulung, nakalip, nakalip. Mingala si tauwe. Begitu banyaknya pemberian, tapi maddareke. De'na siaga duppa iya taungnge, 267 karung. Purani ro na upaloloangi ambo anakku, 60 na sebbu sekke'na. Mabelani lebih lakkainna mallala lisu menjolo, lisu. Aga si mabela nak we, makna tonga na parenta-renta tonga. Kudangi matu itu pegawai na masigi, dan musa keluarga, itu 60 na sebbu. Maneng ka makko cipila da papinaddinna. Akhera mi nalawi. Eppa anakna, alena duai mara, alena duai, jadi tasseppulo na sebbu. Nabokong, "Wal akhiratu khairu wa abqa, wal akhiratu khairul laka minal ula." Iya akhirat makanjai namannennungeng, iya akhirat makanjai nengka onroi-onroi makkokkoe lino. Tasseppulo na sebbu, eppa anakna, alena to sekeluarga. Begitu minimnya perjalanan orang ke negeri akhirat, samagai teppe'na malemma, teppe'na kurang. Iyanaro padangnge onna, makkeda, engka tu nikmat tattale makega, tapi engka nikmat siddi de na sembarang tau naleng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lau anna nazzalna ilaihimul malaika." Namo malaika maccarama, aja na ustad, aja na bangsanaku, aja na pak kiai, aja. Malaikae maccarama, iya de na madosa, tannia buroni, tannia makkunrai, de nanre, de to ninung. Yapo ya depa nacappu, engka si dua. Iya malaikae de to na perlu manre, de minung. Mabbere penjelasan ini ayat surah Al-An'am ayat 111. "Wa kallamahumul mauta," didatangkan malaikat berceramah di hadapannya orang, menceritakan bagaimana dahsyatnya berpisah ruh dengan tubuh. Nacurita ro peristiwa kematianna. Malam pertama di kuburan, malam kedua, pekan ketiga, dan seterusnya. Wa hasyarnahum alaihim kulla syai'in qubula. Lepitang manengngi tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala ko yolona matanna nitai, lima kanu yu'minun, tangkalingai, lima kanu yu'minun, mereka tidak akan juga beriman illa ayyasha Allah, kecuali orang itu dipilih khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna aktsaran nas yajhalun, yajhalun. Kebanyakan manusia itu jahil. Prioritas utama, imunripi tu waramparatta, iyaro lain-lainna imunripi, waramparatta imunripi, anatta lain-lainna maneng, paling pokok sekali adalah iman. Iyatomi nengka angka'na tau itu ko lino, narekko yalengngi teppe' pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukti nyata dalam Al-Quran, istrinya Nabi Nuh, istri Nabi, istri Rasul, pertanda bahwa Nabi itu bukan haknya petunjuk, Rasul itu bukan haknya petunjuk. Kurang agapi Nabi Nuh alaihissalam. Masa perjalanan 950 tahun masa berdakwanya. Benena tau macawe ladde'na ko seddena esso wenni sibawa. Ternyata tidak mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka si anak silice' ciddi teppa', de mopa nalolong petunjuk pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye Al-Quran diabadikan, ada namanya itu surah Nuh, surah ke-71. Begitu agungnya Allah, mulianya Allah, memberikan penjelasan tentang keimanan dengan Al-Quran itu sendiri, maka iye di tajelloni gare aleta. Iye di cappa wettu tonri tuwo. Mabela Mekka siba Madinah kampotta. Mettani matena Nabi Muhammad Rasul sallam. Idi sellengngi, Pak. Tau mateppe'ki. Beneta tau majjilbab, wanita salehah. Anakta tau lebbi, tau kanja, pakkapala Al-Quran. Engka topa tokota dua. Okko siwirinna bate, engka tokko ilaleng pasae, walo topa galutta, engka topa daretta, engka topa to passangkitta, engka topa burung waletta, otota, motoro, wae kurang agapi. Nappa ko lino iyaro depa tamaki matu suruga. Tatajengi ko mopa yase nero. Tatanga-tangani, wih, ladde kuro pale kasi napoji puakku. Napurennu-rennu karo kasi maga rajinna tuo Nabi Nuh alaihi salam dalam waktu yang bukan 60, 70 tahun berdampingan dengan orang yang bejat, perempuan yang menantang, perempuan yang melawan, bukan di suaminya yang dia lawan, Allah yang dia lawan, Rasul Allah yang dia lawan, anak yang diharap-harap untuk membangun peradaban warisan dari orang tua, kenabian dan kerasulan, juga membantah orang tuanya. Maga tasedding sessana iyaro Nabi Nuh alaihi salam. Maga tasedding sessana iyaro sengnge Asia, napasideppe Puang Allah Ta'ala iyaro sengnge Fir'aun. Apa itu Fir'aun sipubeni iyaro Asia yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajinna nabawa teppe'na Asia. Makkalicubbu massempajang, makkalicubbu beristighfar. Didampingi oleh laki-laki yang bejat, yang zalim, yang aniaya. Jadi, Masya Allah, luar biasa. Nalengngi teppe' Puang Allah Ta'ala. Magi ro teppe'e tangkalingi. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ayat malebbina, "Innal ladzina," wah, tahu ni betul ya? Tambah. Ada perjanjian. Jangan ada dusta. Saya juga sebenarnya lo podangngi terus terang, Pak, mudani-dani ka ko pada idi, makkeda mokka ro duangngesso lo bae. Magi dino biobi ka tau koro. Aja nate, aja nite bati rejjing itu, Pak, kumeki yobbi na dega pangobbi. Ye, lo wa, lo pawale ko daka we, magi dino biobi ka tekor timurna pasai. Artinya di sini sudah komunitas yang sudah bisa mendengar, artinya iya di Pak, sudah ada keutamaan yang diberikan oleh Allah, mampu meninggalkan tempatnya untuk mendengarkan, seperti yang kita lakukan ini. Hati kita itu sudah, fadzakir, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Semakin kuat hati kita bahwa kita ini orang beriman. Orang beriman itu suka mendengarkan tazkirah, karena tazkirah itu sangat manfaat bagi orang-orang yang beriman. Jadi, iyatu batena Puang Allah Ta'ala manuki. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adzabu jahannama walahum adzabul hariq. Nigi-nigi tau pandang-pandang entengi tau mateppe'e, jelli-jelli pakkita masalai tau mateppe'e, mammiccu-miccu lepparengngi tau mateppe', buranewe sibawa tau mateppe' makkunraie. Tsumma lam yatubu, na de' natobakengngi ko yolona Puang Allah Ta'ala, falahum adzabu jahannama walahum adzabul hariq. Bagi mereka neraka jahannam, siksaan yang sangat mengerikan. Batena Puang Allah Ta'ala pakalebbiki, Pak. Apalagi ko nalani agaganna, apalagi ko naganggu-gangguni tau mateppe'e, nappai nammiccu-miccu leppareng, nappai najelli-jelli maja, macai ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya ko aya'e napamiti Puang Allah Ta'ala, Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah walinya orang beriman. Ampe itu tau mateppe'e tali manyameng peneddingi rita. Santai-santai, rileks, senang-senang metoni je ko lino, Pak, aja mena tali, aja tali tamanu mana-mana, tali liwa repana-repana, wae. Maggalungi mareppa to, massisi na maserri asena mareppa to, makkomporo mareppa to, mingngalasi mareppa si dan sebagainya. Santai-santai ki. Ya. Takkaboro-boro ki indo anakta, loki sigandeng-gandeng, tapaccenne-cenne lo kuro he mulu cinrana. Santai-santai. Iya, Pak, talengngi wettu iyaro. Iya. Supaya tidak, mamakna no ko jolo ko, iko jolo foto ka, nappa siap foto ko, foto sibawa. Iya. Maksud kita ini mau nikmat, mau bahagia. Iya. Ya, aja tali tamareppa tuttu, de'ga kesempatan na curhat sibawa lakkainna, de'ga kesempatan na curhat mabbea-bea, indo ambo anak makkoto tali mareppa, aja mareppa, aja mareppa ka pusing, malasa ulu ko jeko makkede pi ga oto isi dia, harus malasa ulu ah. Tidak ada kesempatan ero gendong-gendong anak'e, cucue, dan lain sebagainya. Ya, rumah kita sudah luas, fasilitas rumah kita sudah luas, cukup, tapi tidak sempat kita nostalgia dengan pasangan kita, dengan anak-anak kita, dengan orang tua kita, duduk bersimpuh di hadapan orang tua, "Weh, amboku kasi matoani," dan seterusnya. Jadi, iro tau mateppe'na Puang, bahkan tangkalinge, kalau mau kita tambah-tambah. Iyaro tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala tangkalinge, palettukang sipolo, bare to bisika ciceng matu, lanjutkan iyaro sipolona. Iya to? Makkedai Puang Allah Ta'ala ri ayat malebbina di surah Al-Ghafir. Jadi, iyaro na lisuni, wih, sejarah pale makko, amurena Nabi Muhammad, tau lebbina seng Abu Thalib, de nasempa mancaji tau mateppe'na. Kalimat de to nakkeda assempajani umure, makkedami ba Nabitta tuna melo mate, amure, akkeda mukki la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, dengan kalimat itu saya akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah, paman saya akan masuk surga. De nulle paui, de nulle paui, Pak, iyaro. Iya. De nulle paui iyaro Muhammadar Rasulullah. Sampai siksaan neraka yang paling ringan itu dalam hadis amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalengngi sandala api, yakko napakeni ro sandala e, tappa mangu manenni ro rede minre otakni ro sumsumna. Hancur. Itulah siksa neraka yang paling ringan. Kemudian, alladzina yahmilunal arsya, yakko persoalanna to mateppe'e mega ladde ayatna tentang kehidupannya, tentang atuo-tuonna jolo rampengngi. Man amila salihan min dzakarin au unsa fahuwa mu'min. Mukmin di sini berlaku dua, dia laki-laki atau perempuan. Kata mukmin atau kata iman dalam Al-Quran itu, selama tidak ada dalil pengkhususan untuk perempuan, berlaku keduanya, laki-laki dan perempuan. Seperti, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu." Itu berlaku untuk laki-laki dan untuk perempuan. Nah, "Man amila salihan min dzakarin au unsa." Nigi-nigi tau mappegau deceng, engka teppe'na pole ri wawanna burane sibawa wawanna makkunraie, fahuwa mu'min, jadi itu teppe'e ko lino mancaji wa barometer standar. Kan biasa podangngi enneng tau tuo ko lino, tau kafere, tau fasik, tau zalim, tau munafik, tau musyrik, orang beriman. Iya limaewe, iyami modele'na tauwe tuo, sininna tau natongko'e langi, iyami modele'na tauwe ennengnge, sipa'na ennengnge. Dega, de namabela pole koe. Iya limaewe, Okko maneng ranaka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya bawang sikalica ewe napancaji Puang Allah Ta'ala to madeceng atutuanna ko lino, ko lino, lebbi-lebbi pa matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga yaseng to mateppe? Pada idi manenna. Idi na yaseng to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, aja na to mabela lo massappa, makkeda okko gi Madinah monro, okko gi, idi na yaseng. Massempajang ni je tu e. Okko ni masigi massempajang, massuni sekke'na waramparatta, mappuasa ni, haji ni, umrah ni, makkaroba ni, massidekka ni, makanja ni assubungetta bali bolata, maturu ni ri lakkaitta. Tanra teppe maneng iyaro, iya. Ibu, atturuki ko lakkaitta, agi-agi nagorengngi, aja tewai. Aja tewai, aja tabbali-bali. Iya. Nyalalo. Min zakarin aw unsa fahuwa mu'min. Nigi-nigi tau pegau deceng pole ri wawanna buronewe sibawa makkunraie, fahuwa mu'min, ada imannya, tangkalingai. Falanuhyiyannahu hayatan thayyiban. Allah pasti akan memberikan kehidupan yang baik orang itu. Taparessami, Pak, ya ko engka tau rajin lao mabbere jama, ko engka tau makanja teppe'na, malempu, manini, pasti yaleng iyatu tau atutuang makanja pole ri Puang. Yasengnge kehidupan thayyibah adalah kehidupan yang cukup dan tidak pernah merasa kurang, dan kehidupan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala najziyannahum ajruhum bima kanu ya'malun. Sebagai apa? Balasan dari Allah. Dia diberikan kehidupan yang baik sebagai balasan amal perbuatan mereka yang mereka lakukan. Ya, iyaro rumusna lino tu manyamoi, makanja ipake tu, sebab iya je ko lino aga masalah. Ya, niga engka masalahna ko tapaui gare nia malengi solusi. Ya, iya di ustaz itu de to maccarama wami je kanjana. Melo metto melo tappi ummae. Niga engka permasalahanna paui. Niale solusi. Ya. Karena Islam ialah solusi. Bukan aga senaro de nonro yoro aga-aga ma batu de niale solusi, de niale masalah. Iya ko lino ya de to ka masalah penting ladde. Iya. Berarti ko sedia rana-rana lino ya selama sudah 40 tahun, 50 tahun hidup. Ai, de to gaga penting ladde maneng ko lino. Iya. Herang mi tiro teko maneng kemana itu tumpara tali mareppa tuttu na iya ko kampokku pak tau e onro reppana maderring ka maddompe wenni. Tabayangkan ro pak de na genna esso ipake makkareso. Onrong istirahat nang kamu pisi tupu-tupu kuro sibawa lunya. Salah cedde je matinro sibawa lunya bawa miaga. Tabayangkan itu we, Pak, eko de gaga apa tiro pole ri petunjuk pole. Aga tali nasappa dalle, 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 kura, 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 sekke, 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 sekke. Idi Pak amangi, de ga manyameng tasedding ye. Liwuta mangerrota, manreta malunra'na, maka nyameng pappinadingnge. De gaga inreng. Iya. De gaga inreng, aja lalo tapoji minreng, aja tinreng. Ibu, aja tapoji minreng. Iyatu sipa, iyatu isengnge minreng tidak baik dalam Islam. Iya ko depa gaga, aja na. Mako de gaga. Okko mo salima e ji matinro neneta riolo na malomo galu nakabbekka di toga inrenna mega to sapinna iyanaro yallaga-lagai galungnge di maka. Karena kalau ada utang itu nanti dibawa ke negeri akhirat, bukan uang bayarannya, amal atau dosanya orang kita pikul. Kalau kita mau rasakan nikmat hidup, jangan berutang. Itu mako kau pak tauwe nasodorka inrekko, alamui, alamui, wajani tu gaga maka watang. Ya. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Dan ini kenyataan, Pak. Dan ya kongka tau kasi mabbere jama, na mateppe tona, pasti, ya, titami, Pak, dega, tidak ada jatuh miskin itu. Ya. Ya kongka tau mateppe, degaga jama-jamamu, asal mateppe ko loko masigi mabbere jama. Ya. Natanai ko matu to sogie makkeda aga kelebihan, macca ko matu kang batu, bolaku mujama. Sebab magi engka tanra teppe nita tauwe. Magi ero tau mateppe e, jujur. Yakko simetere de na 90 senti. Yasengnge tau mateppe, yakko sikilo tania 4 ons. Mabbalu-balui maka kanja, mametere maka kessing, mattimbangi tepat sasaran. Karena orang beriman itu diberikan nilai-nilai kejujuran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hati. Yakko malempuki, namo dega modala, Pak. Ya. Kita dulu di sini bukan orang kaya semua. Pak, degaga to teppa simula jaji, harusnya orang parang. Dari awalnya semua kecil, kecil, kecil. Karena berjalan dengan kejujuran, maka itulah berbuah sampai tokoh-tokoh yang ada di depan ini adalah pemilik-pemilik orang yang jujur, orang yang keluar zakatnya, orang berberkah kehidupannya. Anak-anak mereka buktinya berberkah, banyak hafiz, hafizah. Luar biasa, masa muslimin jamaah salat maghrib bersama. Insya Allah kalau ceramah sebenarnya saya suka kalau lama, tapi kalau tambahan juga terlalu banyak, taniana je pattamba, passolong meni. Insya Allah. Terima kasih banyak. Jazakumullah khair. Kalau insya Allah panjang umur, kita berjumpa di tempat yang lain dan kesempatan yang terbaik. Loni me, insya Allah. To mangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mangillau, angillauki ri Puang Allah Ta'ala, aja tamasiri mangillau, angillauki. Namo mega waramparatta, makanya aja ko sogi itu, ya. Laoki umrah, tabberengi waramparatta lao ri lalenna pura. Engka tu tau makkeda, aja na je musogi, iya tu waramparang na hala-halami. Iya me tu ko kafiri, punnani tu waramparang na bahaya. Iya ko to mateppe, mo mega. Iya, alliki galung, alliki dara, talingi te numai, talingi te najagangi waramparatta. Tassidekkangngi, tapake lao akhirat. Akkuragaki ko lino pekki na carata matu tasalama ri sirmurina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko nalengngi waramparang, tajalikke waramparatta untuk mattekka lao ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nu sogi, makanya ko sogi tau. Makanya mau ketolo lisu lao ko Mekka, lao umrah, umrah, dan sebagainya. Engka tau kasiasi massumbang ya sejumahe. Engka anak-anak ko rupa kapae, anre ko somai. Anre ko somai ko tu. Ta 20 sebbu, gangka massomo ko tu. Naseng kita. Dan memang harta itu adalah jembatan. Bukan yang dimaksud harta yang tidak boleh, yang menghalangi kita. Ya. Ero na waseng makkeda, mo motoro tassimi tu bahaya to, narekko nahalangi punnana massempajang. Sekecil apapun, kalau itu menghalangi kita mendekatkan diri kepada Allah, itulah rezeki yang berbahaya. Rezeki yang tidak berberkah yang Allah titipkan untuk kita. Barakallah, mudah-mudahan insyaallah yang sedikit kita sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat, maslahat pada diri saya sendiri, pada keluarga saya dan anak-anak saya, karena kita semua ini punya tanggungan, punya tanggung jawab. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri, jaga keluarga. Aja tatitei ibu. Tabe, Pak, melo dampengi. Engka mopa ero ando anakta depa na jilbab, tahusahakangngi. Ye, talanroi, tajanciwi, talengngi ceramah, talengngi, endo anakku cantik muje, we, ajilbab lalo ko, iya, siko de majilbab tu, masiri bawang aja saja sigande ko, ko miko mabusampo sama ko tu mapiratolo. Anu ko ajilbab ko mamana, walliakko rante, walliakko anu, tajanci-jancimu, iya tu pa itu makkunrai, napoji ko janci, Pak. Tajancimu. Walliakko ulaweng, iya ko puraki mappasangki, walliakko ulaweng, anu, walliakko rante, aja tasembarang kapau-pau. Makkeda walliakko rante ulaweng 20 garang, jadi kamana kan allinna gabai yalliang ero rante, makkinrang itu. Ya, iya pale ko purani timba gabai anu kamu passoro-soro cedde, ya, alliang bilang-bilang. Nah, dante. Saya mau maaf kepada ibu-ibu ini sekedar menghibur supaya kita ini juga hidup berislam, kita juga rileks bahwa Islam ini penuh canda juga, karena Nabi juga bercanda-canda dengan sahabatnya. Aja mu tetegam makke agama, nasaba magi engka matutu cawa-cawa taccedde, iyaro pabbura stres, tallupai matu serata, taddena lasata, Pak, itu lasai pole ko pikirangnge, Pak, ya. Semua penyakit itu bermuara dari pikiran. Ya, ko engka tau tali maraja pikiran, de nulle salai lasa itu tau, ya. Yasengnge asam lambung, yasengnge penyakit ma, asam urat, tinggi darah, tekanan, ammualenna pole ko pikirangnge. Ko maraja pikirangngi, stres jolo ko bungai, metta-metta nappa stroke, pura stroke, stop. Makanya kita rileks, maka Islam itu datang lima kali kita sujud supaya sifat stres kita ini tidak ada. Permasalahan setelah kita sudah sujud, selesai semua. Sudah salat duhur, selesai urusan. Masih ada lagi urusan antara duhur dan asar, sesudah asar selesai permasalahan. Karena dialah Allah penyelesai permasalahan. Setelah kita sujud merengek-rengek kepada Allah, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Maha Suci Engkau ya Allah lagi Maha Tinggi. Saya punya kepala yang semua indah, ada otak, ada mata, ada telinga, ada mulut, semuanya itu sujud berjejeran dengan telapak kaki, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kita ini hamba, maka Allah akan turun tangan terhadap kita seketika itu, melepaskan segala urusan kita dari hal-hal yang menjadikan kita ini banyak berpikir, insya Allah. Dengan maaf yang banyak, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.